Efo y beirniad eraill, Ania ac Angela, da ni wedi dethol y gwaith ar gyfer y lle celf. Ac wrth i ni ddod at rhestr artistiaid, fatha ni ddall bod Gareth Griffith sydd i Stiwdio Fod, da ni tu allan rwan, bod o yn, bod y gwaith yn amlwg i ni mewn ffordd yn heiddiannol o'r Fedal Aur, a dyna pam bod ni yma, i gael sgwrs efo fo a gael gweld i stiwdio arbennig o yn Mynydd Llandigau. Really, mae'n meddwl fy hun fel artist. Mae fyny pobl eraill i sgrifio fi, dwi'n meddwl. Mae'n meddwl weithiau bod fi'n gwneud pethau yn o agos sut o'n i'n gwneud pethau pan o'n i'n hogyn. So, dilyn cyngor fy hun, de. Dwi'n trio fod yn agored efo fi fy hun, ia. Ti'n gwybod, mae o rhywbeth sydd yn rhaid gwneud bob dydd. Yn Mynydd Llandigau, da ni wedi byw yma ers 1972, a oedden ni'n byw yn Jamaica cyn hynny, ac yn Lerpwl cyn hynny. Yn union o'r stiwdio yma, mae wedi bod i fyny dros 15 mlynedd wan. Cyn hynny, o'na di gwair yma. Fain dod i mewn i yma bob dydd, bron iawn. Weithiau jyst i byddai'n cyrraedd sydd allan. Mae'r lle celf bwysig iawn yn celfyddydau yn Gymru. Dim bob blwyddyn fyddai'n rhaid cais i mewn, ond ella bod nhw wedi reid gan fy oed i ddweud, well di reid o. Ti'n gwybod, sgynno fo fawr i fynd eto, chwarae teg iddo. Ond na, dwi'n teimlo'n gret. Ti'n gwybod, mae'n anhygoel mawr fel dwi'n dweud. Ryw chydig yn ôl nes i dechrau peintio ar drycha yn syml iawn, treisio fy hun allan ar y drych fel o'n i'n gweld. Mae o rili yn rhywbeth i wneud efo y ffordd dwi wedi gweithio erioed, ti'n gwybod, edrych ar bethau sydd o'n gwmpas a just tynnu a symud. Da'n symud lot pethau o gwmpas yr hyd yr adain. Mae'r holl syniad o'r stiwdio, mae o wedi bod yn them ers dros 20 mlynedd wan, a wedyn nes i ddweud wrth fy hun, trio wneud rhywbeth reit ambitious, ti'n gwybod? So, swn i'n meddwl bod y chain of thought yn rhywbeth sydd yn, ti'n gwybod, nes i'm dechrau allan i wneud, ti'n gwybod, mae'n pethau'n, dwi'n gweld rheswm mewn pethau fel ydw i'n gweithio, a wedyn ar y diwedd mae o'n sort of clicio am be mae o, lle. Achos pan ti'n edrych ar mewn i'r drych, wyt ti'n newid bob tro. Ti'n gwybod, pan ti'n pasio drych, mae rhywbeth yn digwydd. So, mae fel, mae o metafor am fywyd mewn ffordd. O'n i'n meddwl fy hun yn hwn sy'n tu ôl i mi fan hyn, gwmpas rhywun oed a Monk, artist dwi'n hoff iawn ohono fo. So, nes i alw fo'n rhwng y drych ar gwely hoelion. Wrth gwrs, between the clock and the bed ydy'r un Monk. Dyna sut ddaru hwn gychwyn. Am rhywsut neu gilydd, oedd un yn edrych fel hoelan. So nes i wneud yr hoelion. Ti'n meddwl, the bed of nails ydy, mae o metafor am, you know, you've made yourself a bed of nails there. So nes i wneud o'n, i gyd yn hoelion. Ac wrth gwrs mae yna hoelion ar hwn o fo yma.
Yeah. Bron i mi rhoi gorau efo hwn. A beth sy'n bwysig efo hwn, ydy mae o'n union rhan size ar Edward Monk. Mi ddolaf a bod yn yr un maint. Ti'n gwybod? Yn union. So nes i ordro stretches a canvas i wneud o'n union rhan maint. Yeah. Elfenna o gwahanol bethau yn efo beth yw'n tywod artistiaid eraill a cwch Seiont yn Gaernarfon pan o'n i'n hogyn yn tyfu fyny. Cerdyn Pos Martydd, Cerdyn Pos Gyston ag ati, ti'n gwybod? So, mae'n darn o waith sydd yn dal i rili ddatblygu'r un ar y drych, beth bynnag. Yeah. A wedyn yr crys, yr ddau crys fan hyn, y crys blewog. Mae stori tu ôl i hwnna. Mae Dafydd y mab hynna byw yn yr Eidal, di gyrru crys i mi yn bresant-dolig i un tro. Ac rhywsyd neu gilydd mi gafodd o'i gynnwys yn y wash efo blancad y ci. Pan oedd allan oedd o'n flewog i gyd. So oedd o'n hongian yn y stiwdio a mi nes i ddechrau darlunio fo achos oedd gynno rhyw fath o bresenoldeb. Ti'n gwybod, yn ei hun lle. A wedyn nes i ddechrau'r cyfres o just peintiadau o'r crys. A mae'r rhain yn nhw, ti'n gwybod, y crys yn erbyn y wal. Mae'r wal y stiwdio yn brysur efo darna waith, drawings a bob dim. Wedyn mae'na rhai sydd yn cyfres arall. Nes i gychwyn yn just y crys ei hun yn erbyn, bron ddim cefndir, ond ti'n bod, tywyllwch felly. So, dyna beth sydd tu ôl i hwnna, yn syml iawn. Mae hwn yn bwysig, ia, casgau jyst yn... Ti'n bod hwn ar y llawr o fama? Os y ti'n sefyll ar fama, ti'n llenwi fi. Os ti sydd trio fo. Mae'r hazard tape ar y llawr fan hyn wedi cael ei osod mwyn i bobl cael sefyll arno fo, ac os dibynnu ar pa mor dal ydyn nhw wrth gwrs, maen nhw'n gallu llenwi'r, maen nhw'n gweld eu hunan, neu rhan o'i hunan yn y drych. So maen nhw'n cael ei, mae o mewn ffordd rhywbeth i wneud efo natur edrych. Laswn ni neu dipyn yn mwy o waith ar hwn, mae'n siŵr mi na i, ond gai weld. I mi mae o mor bwysig, ti'n meddwl, fydda'n edrych ar celf, bob dydd celf pobl eraill, a mae'n just yn naturiol i mi engageio efo'r gwahanol artistiaid, edrych ar eu gwaith nhw, achos mae rhaid i chdi dalu teyrnged, neu mae rhaid, mae nhw yna, dim jyst o'r gorffennol, ond beth sy'n mynd ymlaen heddiw yma yn y byd celf a so on, ie. A wedyn taith ola Batista ydy hwn fan hyn, sydd wedi seilio ar painting gan Piero della Francesca, artist Eidaleg eitha cynnar y dadeni yn yr Eidal, a wedyn Batista Forza oedd ei wraig dyn yma yn Duke of Urbino, ac oedd wedi commisiynu Piero i wneud double portrait, ac ohono fo. Ond farwodd ei wraig o cyn i Piero dechrau cael, cychwyn ar y portread.
So nath o wneud y llun Batista Sforza post-mortem fel petai. Ac ar wahan i'r stori tu ôl efo, mae jyst yr edrychiad o'r dau peintiad, maen nhw'n gwynebu gilydd. A mae yna edrychiad felly arni hi, ti'n bod, edrychiad fel corff, really. So, nes i jyst ymateb i, o'n i'n meddwl am bod ti ar ei taith ola. Oherwydd, oedd hi di marw, ti'n bod, ac nath o fyw reit hir ar ei holi. So, mae hwn rhyw fath o gwch mewn ffordd, o'n i gweld o fel y cwch ola. So, taith ola Batista. A wedyn mae hwn, yr peintiad sydd ar y wal, wel, peintiad o hwn, really, neu darn ohono fo. A wedyn mae yna ddarn o'r gwaith arall rhwng y drych a'r gwely hoelion yn yr cyfansoddiad hefyd. Bob tro mae pobl yn gofyn, beth di hwn, beth di'r ystyr, beth di'r negas. Dwi'n mynd dechrau efo negas yn y byd, mae'n datblygu, os di'n neud rhyw fath o sens i mi, dyna beth sy'n bwysig. Yn aml iawn, ar diwadd mae'r pethau'n syrthio i ryw fath o batrwm, neu os yna ddilyniant, dwi'n weld o fel dwi'n gweithio, o'n i'n just yn ymateb i be o'n i'n weld na gwbl efo'r stwff oedd o gwmpas. Fedaw air am Celfyddyd Gain, Gareth Griffith.